Къусраты Анатолийы юбилей кадджын уавӕры сбӕрӕг кодтой Мариинаг театры филиалы Цӕгат Ирыстоны. Ӕрбамбырд ӕм сты республикӕйы хицауад ӕмӕ парламенты уӕнгтӕ, министрады кусджытӕ, Дзӕуджыхъӕуы администрацийы минӕвӕрттӕ. Профессорӕн кусджытӕ хӕлӕрттӕ, зонадон архайдӕн стыр аргъ чи кӕны, уыдон. Юбиляр хорзӕхгонд ӕрцыд Ирыстоны намысы майданӕй. Советон Цӕдисы сӕвзӕрды 100 азы зӕрдылдарӕн майдан ӕмӕ Дзӕуджыхъӕу ӕфсӕддон намысы горӕт риуылдарӕн нысанӕй. Кӕронбӕттӕны симфонион оркестр йӕ аивадӕй барухс кодта юбилейон изӕры архайджыты зӕрдӕтӕ. Я бы хотел отметить характерную вам черту. Эта черта называется потрясающее чувство юмора. Наверное, это правильно, потому что без чувства юмора такую нагрузку очень сложно выдержать. И самое главное, без чувства юмора невозможно добиться таких высот в общественной и научной жизни. И дай Бог, чтобы все присутствующие имели прекрасную возможность присутствовать на ваших 80, 90 и 100-летних юбилеях. А там дальше